Sejumlah wilayah di Kabupaten Sleman mengalami dampak terjadinya hujan lebat disertai angin kencang dan petir. Kepala BPBD Sleman Makwan mengungkapkan wilayah tersebut diantaranya Kecamatan Sleman, Cangkringan, Depok, Pakem, kemudian juga Ngaglik, Turi, Ngemplak, Melati, Prambanan, dan Tempel. Katanya dalam keterangannya yang dikutip Selasa 29 Maret 2022. Yogyakarta dilanda badai angin kencang 29 Maret 2022. Angin kencang Jogja hari ini. Teman-teman sahabat YouTube, musibah alam badai angin kencang diketahui telah mengepung beberapa wilayah di Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Diketahui peristiwa tersebut terjadi tepatnya pada Senin 28 Maret 2022 sejak siang hingga petang hari. Salah satu musibah angin kencang fenomena alam badai La Nina yaitu yang terjadi menerpa wilayah yang terdampak parah di wilayah Yogyakarta yaitu Kabupaten Sleman. Mari kita berdoa, semoga warga Sleman dikuatkan, diberikan kesabaran dalam menghadapi ujian angin kencang, angin beliung yang melanda Sleman. Terima kasih.